Salve a tutti ragazzi e benvenuti in questo nuovo episodio delle Pixelmall Lucky Block E sono in compagnia di quel pippone di Hildan Eh, pippone, è arrivato Oh, chi è che ha perso il siorta? Senti, c'hai avuto culo, c'hai avuto Tutti po' come di merda Come contro Morduk, come chiudo la madonna Ah, scusa, scusa, vabbè, scusa, dai, ritirate Ah, dai, dai, vediamo sta sfida come andrà Dai, dai, dai Eh, mazza, come prima sfida Guarda la sfida, le pecorelle Sta botta te spacco proprio il culo, te spacco Eh, come prima, già mi si spaccava il culo Te distruggo proprio Oh, gallei dal 50, attenzione Comunque ragazzi, vi ricordo di lasciare un bel like e un bel commento Con sopra scritto hashtag Pixelmall nel vostro nick Perché avete la possibilità di giocare con uno di noi Quindi arrivate almeno a 500 like, mi raccomando Allora Non me supera mentre parlo, schifoso Questo fa tranquillo, cioè, non è che... Non ci fa Oh, oh, Charizard, Charizard Charizard, mattacci Charizard Charizard Ho trovato, ho trovato pure Hildan Charizard Adias Snorlax Beh, con Snorlax io roccacula morbido Sì, vabbè, ma è una... Ah, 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 muoio Muori, perché? Ah, sei contento Stupito piccone Io provo a Cermiglione, vabbè Dai Perché non ce la fa? È vero Ok, quello di diamante No Ok, ciao Sì, la verità è scritto qui, per vero? No Mi ero scordato che c'eri le stanghette sotto il nome Ehm, fare la maglina Sei morto? Sì Tu pure l'hai visto Ma cazzo La faccia tua, stronzo Ma come ha con te, Mario, una delle t Non mi hai capito? Oh, io non cito, non cominciamo Hai citato, secondo me No, no No, no, no Io per me sia il server ce l'ha morto Che giuro, non ce l'ho io Eh, non è che ve l'hai fatto... Comunella? È comunella, sì Guarda che armado, bello Possibile, possibile Che è? Oh Che cazzo stai? C'è uscito i 6 Pokémon con una botta Che cazzo è il culo Il pacchetto completo c'è uscito Che culo Ah, Bob Bob Bob? Ma mini Bob Perché lo porti da me? Perché lo si picchia a te? Non picchia a te, guarda No, hai messo Ah, Dio Asci su, picchia sta cosa Oh, è mori? Ma che sa mai che tosto Sto mandando faccia Vai, picchia il cignor Hildan No, non parla No Schifoso Ehi Che è? Questa è la paura, ma mi ammazzate Tazzarola che culo che c'hai Manco Morio Eh, se ne dè conto Oh, una stellina Compiamola la... No Oddio, mi sono spaventato Che fate? Io vedi? Ah, sì Per fortuna che ci stanno quei pupiti a sotto Me ne so cagato sotto Non è male che c'è stu quei cosi Oddio, veramente me ne so cagato sotto Guarda, è l'huggy Eh, cazzo Aaaaa Aiuto Ma che fai? Lo porti a me? Non so di merda Aia Aio No, no Ah Buttalo là dentro Buttalo là dentro Aspetta, aspetta Aspetta, aspetta Mamma mia Hildan Che genio Però, ce deve Cade Ok E ora rimani Bezzo di merda Ti piscio un fascia Ti è Guarda come ci guarda male E guarda che c'è Guarda che c'è T'ho fame Ah, io ho quasi finito Ah, ma manco 20 Uh, new boy Sto a 15, 14 Vabbè, ce l'ho uno 100% laggi Scolipede Undaum Te lo uso per ultimo Che c'hai? Lucky block a 100 Sì, ma non è pixel 1 Te esce la merda Sì, come l'ultima volta è uscito Chiogre Munchia Non è nelle regole Vergogna Ecco alla Porca troia Che brutta la vita Con tutte che ha citato Schifoso E' lui che citta Schifoso Io ho finito Bello Bello E' uscito a Nito King Come ultimo Quello è Gorlurk Bello Non ho mai visto Sto a Pokémon Ma vai via Che c'è? Che c'è? Ma quando stai? Su, su Lento Lento Sei lento Sei lento Sto a me Se ne viva i Pokémon Ti giuro te faccio Ma questo non l'ha catturato Lo sai perché non l'hai catturato? Perché gli ho tirato queste Vai via Dai, muoviti E se te ne vai Masu Oh, è uscito Victree Sì, ma te lo rubo Eh, manca il 100% Lucky Dai, eh Ah, Suga Pezzo di merda Suga Pezzo di merda Andiamo a scegliere la squadra Questo che? Oh Oh Che cazzo ce n'hai? Non è rimasto uno qua Forse non l'ho Che cazzo di merda Andiamo a scegliere la squadra Andiamo va E siamo pronti ragazzi Per la mega battaglia Mega Snorlax Contro Heracloss Che è anche danneggiato Quindi noi ne approfittiamo Eh, certo, no? Capito? Sbadiglio Adesso ragazzi Vedrete la mossa più stupida Anzi, la combo più stupida Di tutto il gioco La vediamo Attenzione Insonnia Perfetto E adesso ne facciamo questa Che è Riposo E ci mettiamo a dormire Ah Ah, quindi tu mi addormenti Tutti addormenti Certo Interessante Io faccio riposo Perfetto E adesso ti faccio russare Questa è la combo di Pokémon Più stupida del mondo Adesso sta ancora dormendo Snorlax sta dormendo Ma fa russare E ti faccio danno Vedi? Ah, quindi russando Mi fai danno? Certo Perché Interessante Perché in realtà Non sto russando Con la bocca Ma con il culo Vedi? Vabbè E senti Già mi hai rotti Di coglioni Quindi Direi di Cambiare Anvedio Me butta Riverior Stupiezio In mierda Snorlax Si è svegliato E quindi Suca le palle Andiamo di così Dai Proviamo Aio Aio E' figato Tiè Beccate questa Stronzo Aio Vabbè A quanto pare Lo stronzo Va Va Di mosse roccia Io Non è che ci posso Fappire tanto Nel senso Mi prende Mi prende Metà Metà Tutto Allora Un Pokémon D'acqua Poi guarda Che Bocca Larga Mamma mia Metti un po' Guarda La morte Pia Testidro Pompa Che manca Ovviamente Cioè Ha mancato Di trapompa Come fai a mancarlo Non lo so E' bongo Tiè Peccate questa Ma Gabutops Perché Gabutops Fermi Quella è roccia Si manca acqua Pezzo di merda E' l'unico E' l'unico E' l'unico Di merda Chi è l'unico Strife Non l'ho mai visto E' un Pokémon cane Ah Ok Quindi Aspetta Mi devo ricordare Che cos'è Buio sicuro Non te lo dico Porta Ci cazzi via Che pezzo di merda Suga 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 Dai Dai Su Scelga una mossa Guarda che bastardo Mette Gabutops Non ha effetto Non ha avuto effetto No Ma perché il merux E' così danneggiato Aia Che ti ho fatto male Con la foto Perché hai messo Riperior Che è di terra Ecco perché Non c'ha avuto effetto Grazie Ah È stato ruggito Che fettente No Si chiama Boato Vabbè Boato Ruggito Quello è Si però che palle qua Su Su Vabbè Rimandiamo così Aia L'ho scottato Ah Grazie Eh Che devo fare Chi devo Ah Cazzo Devo metterci Arizard E vabbè E vabbè E vabbè Aia Che aia Senti Già mi si rotto le balle T'ho fatto un cazzo Avvi un po' di pietà No Vecate questa Stronzo Sì ma lui è addormentato Come scusi È addormentato E qui di cosa le fa pensare Non mi potrei svegliare No No Ah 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 Vabbè Basta Che gallante Gallate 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 Che cazzo è E questo è un pokemon Che gioca a Yu-Gi-Oh Perché dice A violine disc Sul braccio Non lo vedo Sta sotto il culo tuo Eh Mi scusi Dai Aia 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 Ah però L'ho fatto male Aia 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 Confusione Quindi era un pokemon Pagomo stico Aia E se è stato confuso Ma niente Niente Continua in perterrito Poi morì Pagomo stico Ah ma è stato Pieni schiaffi qua Ma è un meo E che stavolta Mi sono usciti Pagomo Come Cristo Comanda Ah Certo E cazzo E cazzo Morì Aia E muori Vogliala Vogliala Oh senti Mi è stupato Sì Nido King Nido King Vabbè No Aspetta E Nido King È terra È terra Sì lo so Ho anche tuono Su questo pokemon Quindi per quello Ah Mi scusi Signor Perfettino Ah lui è pure Un pokemon Di veleno Vero No Sì Puoi imparare Mosse di veleno Ma non è veleno Ah Sì è vero Sì Sarà il cielo Stai a dio Ma che stai a dio Non so Sono un po' Inguagliato Aspetta Un attimo Aspetta Proviamo così Ah sì sì Prego Prego Facci facci È super fighato È vero Facci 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 Tranquillo Facci facci Ok dai Eeeh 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 Se ha tanta Debolezza Dipende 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 Non mi puoi più fare attacchi critici Porca troia Io l'ho detto Io mi ricordo che è debole al terremoto Porca troia E' uscito di ranni dal terremoto Eeeh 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 Ma che è Eeeh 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 Che devo fa' qua Eeeh Eeeh Che fale Pure Charissa dorme Buongiorno Eeeh Buonanotte Buonanotte Fiorellino Svegliate Ritardato Eeeh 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 Ma poi c'hai gli occhi C'hai gli occhi aperti Come cazzo fa a dormi Non si è svegliato? No Per niente Santo Dio Eeeh Che devo fa' qua? Ha tornato Snorlar Ahahah Aiuto Ahahah Ha tornato Snorlar Eeeh Eeeh Il problema che Vabbè dai Fico Sicuro No Mi spiace No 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 Me lo faccio ammazzare Non me ne frega niente Sicuro? Sicuro Tacitua Tacitua No Che coglione Stasci tua Ho sbagliato Ho sbagliato Ho sbagliato A ridormete No no T'ho fatto niente con russare No Svegliete Vabbè ma lui è un po' come un d'acqua Giusto? Eeeh Suono Eeeh Strozo sta ancora a dormi Vabbè Venga si svegliano eh Non si svegliano Vedi poi mi accalcio Guardali Niente Ma se le prende a calci nei marroni Provaci Ah sono salito anche di livello Io non calcio nelle palle Porca se si sveglia Sto brutto ritardato Sto dormendo No con questo non te faccio niente Però vabbè dai Oh inutile Oh niente È sfigato sta pizzo Non mi succedeva da un botto eh Oh ma te vuoi svegliare Quanti torri vuoi dormire? C'è me ritrovo la gente Che al terzo torno Già si sveglia Alleluia Sto svegliato Alleluia Sto svegliato Eeeh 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 Gesù Aspetta però Non c'erano le pochioni Vero? Aspetta stai in giallo Allo stai Io ci provo Niente Ahahahah Pensavo ad attaccare per primo E niente Ha vinto Hilda Ne siamo 1 a 1 con te Non vale Ecco vedi Vedi che succede Come i normali Invece i pippette Ti riesco a battere La prossima volta Vi ho leggero Sei normali Porta la città C'è il lello 70 Vabbè dai Vabbè ragazzi Se il video vi è piaciuto Lasciate un bel like Se non vuoi iscrivete Noi ci vediamo Nel prossimo video Ciao Unga Mori ha ammazzato Mori E' sotto e merda Vabbè Vieni qua Vaffanculo Vieni qua Aiuto Adio Vaffanculo Vaffanculo